Барт ларбар, дош лардар, аманат лардар. Иза ийман диллина хилар белгало ю, нагахь санна уьш лардеш валахь. Амма уьш лардеш вацахь, иза ийман диллина ца хилар белгало ю, мунафикъан сифаташ ду уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хьалха шен хьадисехь боху: «آية المنافق ثلاث». Мунафикъан сифат кхоъ ду боху. Царах цхьаъ: «إذا وعد أخلف», ша йина йолу чӀагӀо йохайо цо, делла долу дош. «وإذا اؤتمن خان», шега делла долу аманат дохадо цо, дийцина къамел хуьлийла иза, я шега ларъе аьлла йолу елла хӀума хуьлийла иза. «وإذا عاهد غدر», я ша бина болу барт а бохабо цо. Хуьлийла и барт а йохкар-эцар тӀехь, я хуьлийла и барт а вогӀур ву, гӀур ву, лур ю, дийр ду аьлла болу барт, башхо яц. Барт ларбар, дош лардар, аманат лардар, иза ийман диллина хилар белгало ю, и лар ца дар ца хилар белгало ю, мунафикъан сифат ду иза. Сийлахь волу АллахӀ Дала ма-аллара: «والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون». Дала муха боху: «قد أفلح المؤمنون», боху, декъала хилла ийман диллина болу нах. Декъала хилла бохург цигахь уггар хьалха лууш дерг ялсамани чу бахана уьш, жоьжахатех кӀелхьарбевлла уьш бохург ду. Декъала хилла уьш эхарт дийнахь, боху АллахӀ Дала. Амма и декъала хилла болу нах, церан сифаташах цхьа сифат муьлург ду? Иза дера ду: «والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون». И декъала хуьлуш болу нах бан ма бу, ялсамани чу боьлхуш болу и нах бан ма бу, шайн сифаташ долуш, цара шайга делла долу аманат лардо, дийцина долу къайлаха долу къамел, я шега ларъе аьлла елла йолу хӀума ларйо цо. «وعهدهم راعون», иштта ша бина болу барт ларбо цо. Хуьлийла цо цхьана вогӀур ву, я дийр ду аьлла. Хуьлийла цо я йохкар-эцар йина. Масала, таханлерчу дийнахь инзаре дукха ду хӀуманаш, хӀума оьцу, хӀокху хенахь ахча дӀалур ду хьуна олий. Амма ахча дӀа ца ло, дицло цунна, тӀаккха шена тӀаьхьа уьдуьйту цо и хӀума йоьхкина волу стаг, хьалахьара ахча аьлча. ТӀаккха цо и ахча дӀа ца луш, массо а агӀор зуламаш до, тӀаккха юха цигахь цабезамаш хуьлу, хьагӀ хуьлу, тӀаккха и ахча шен схьадоьхуш верг и пайда боцу стаг хуьлу, и дӀа а дерзадо вай. ЧӀогӀа воллуш вай хьо, сихвеллий хьо, иштта-вуьштта бохуш. Доцца аьлча, шен нохчалла лата а дой. Амма цунна хаа дезара цхьа хӀума, ша къонах валахь а, ша бусалба валахь а, уггар хьалха ша бина болу бартана тӀехь ша чекхвала везий. Аьлча, хӀокху хенахь дӀалур ду аьлла, ахча дӀало. Амма хила тарло дӀа ца даллуш. Цигахь дӀаала, Ӏажахь, сан ваша, хӀо меттахь иштта хӀара бахьана долуш сан хьоьга дӀа ма дала ца ло. Иштта-вуьштта алий. Амма таханлерчу дийнахь муха до, шега зӀе дӀатоьхча, зӀе хьа а ца оьцу, яздича шега жоп ца ло, тӀаккха ша мичахь ву ца олу, бетташкахь а, шерашкахь а ша лоьхуьйту. Иза харцо ю. Иза харцо ю шена, шех теша а тешна, шена юхалург хӀума йоьхкинчунна. Я иштта харцо ю шега ма дийцалахь аьлла цхьа хӀума дийцича, и дийцар. Иштта харцо ю шега ларъе аьлла йолу хӀума, иза лар ца яр, и Ӏалаш ца яр, цуьнан дола ца дар. Цундела Дала кхечанхьа муха боху: «يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود». ХӀай ийман диллина болу нах, аша ларбойла шаьш бина болу барт. Башхо яц и хӀуъа барт балахь а. Барт ларбан безаш бу цу кепара бусалба наха, шаьш бина болу, делла долу дош, иштта елла йолу хӀума, бина болу барт, йохкар-эцар тӀехь, вахар-вар тӀехь. Цундела иза даккхийчарах хӀума ма ду, аьлча дош лардара иза ийман диллина хилар белгало ю шуна. Дош лар ца дар иза мунафикъан сифат ду шуна. Нагахь санна и дош лардеш вацахь, иза бина болу барт ларбеш вацахь, тӀаккха иза делла долу аманат лардеш вацахь, иза тӀаккха вуьззина мунафикъ хуьлуш ву шуна. Ткъа мунафикъ нах уьш في الدرك الأسفل من النار бу шуна. Дала Сурату Ниса чохь ма-аллара: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار», баккъалла а мунафикъ нах жоьжахатан уггар лакхарчу тӀегӀан тӀехь хир бу шуна. Аьлча уггар лакхарчу Ӏазабехь хир болуш бу уьш. Цундела ийман диллина болу нах, вежарий, йижарий, шаьш делла долу дош ларде, шаьш бина болу барт кхочушбе, шайга делла долу аманат цу тӀехь чекхдовла. Соьга хӀара ма дийца-м аьллера, делахь а со хьох теша ву бохуш, хьайга ма дийца аьлларг ма дийца. Айхьа бина болу барт йохкар-эцар тӀехь, вогӀур ву аьлла хӀуманна тӀехь гӀо. Цхьаболчара хӀун до? Со хӀинца хьан вогӀу хьуна, я со кхана вогӀур ву хьуна, я барт бо, я къинтӀера валлахь, со ца кхиира хьуна, тӀаккха со вицвеллера хьуна, со вижина виснера хьуна бохуш къамелаш до. И къамел ша дерриге бусалба динехь мегар долуш дац. Бусалба нахе гахь долу хӀума дац иза. Муххале а иза хила йиш йолуш хӀума дац иза. Иза жуьгтийн гӀиллакх ду. АллахӀ Дала неӀалт аьлла долу бахьанаш цхьа бахьана хӀун ду хьуна аьлча, жуьгташна цара шаьш бина болу барт лар ца бар. «ويقطعون», боху Дала, цара бохабора шаьш бина болу барт. Шаьш бина болу барт бохабора цара. Цундела и барт бохабар бахьанашех цхьа бахьана хӀоьттина, цу жуьгташна неӀалт хилла. Цара бохийна барт АллахӀца бинарг а, юха цара бохабора барт шайна юкъахь а. Аманат лар ца дора цара, дош лар ца дора цара, барт лар ца бора цара. Цу кепара цу жуьгташна неӀалт хилира. Иштта нагахь санна вайна а вай неӀалт хила ца лаахь, цу АллахӀ Дала бохург деш, вай а вовшашна делла долу дош лардан деза, бина болу барт ларбан беза, делла долу аманат лардан деза. АллахӀ Дала бусалба долуш ши бен далар ма лойла вайна. Иштта нахегахь лазаршах кхин цхьа лазар хӀун ду хьуна аьлча, барт бой, шена болх а бойтий, юха цу стеган алапа, цунна догӀуш долу хӀума дӀа ца луш, цо болх барна, цо даьккхина долу ахча шегара дӀа ца луш, зулам до цо. КӀира дӀадаьлча лур дай, бутт дӀабаьлча лур дай бохуш. Ткъа амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду: стеган алапа дӀалойла аша, цо даьккхина долу, цо шуна болх бар бахьана долуша, цуьнан хьацар дакъа а далле. Аьлча хьацар дакъа а далле, дӀалойла ахьа, стаго хьуна болх бинехьа, цунна ахь дӀадала дезаш дерг цуьнца ахь бина болу барт. Амма и дӀа ца даларо ахь деш дерг зулам ду. Ткъа зулам иза эхарт дийнахь долчу зуламашах цхьа зулам ду шуна аьлла. Элчано, цу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, АллахӀ Дала элира аьлла: Ша шена а хьарам дина шуна зулам, шуна юкъахь хьарам дина шуна, цундела فلا تظالموا, вовшийн зулам ма дойла аша, боху Дала вайга. Цундела АллахӀ Дала шена а хьарам дина зулам дар. Ткъа зулам и хӀун ду? Делла долу аманат лар ца дар, ма дийца аьлла долу хӀума дийцар, бина болу бартана тӀехь чекх ца валар. АллахӀ Дала бусалба долуш ши бен далар ма лойла вайна.